Lá na bPancóg go táin inneo agus beidína timpeall na tíre agus timpeall an dahain go nóthach sa chiistin, agus iad ag déanana ceilire ar an tradiisiún starúil seo atá thart ón gúgú hís déag. Táman seo is scoilbhrí de mionlach chun na gaeilge le labhairt leis na cheiliúradh atá gobar go crua le pancake a olabhú dá bobbal scoile. Rinne muid pancake a de rang bónín deis san inniu agus hatan sé go mór le. Currim seachláid agus suairtáú na man pancake. Tá sé go maith na pancake a rint leis an scoile fad. Na cómhábhar pancake ná plór báine, siúcra agus ovacha. Cuireann tú na cómhábhar is sa bhéala agus measc le chéile iad. Tá taid a dianta ag an bríomh ifig stadribh maidir leis an gustas a bhuiinns le pancake dhéine, agus forthas amach go bhfuil ardú freiis 3 fangéid tagtha ar an gustas iomlán de na cómhábhaid le riont míonna nuas. Tá ardú 10 fangéid tagtha ar phrais plórbáin agus ardú 3 fangéid ar phrais leachas in uimhige móra. Ach se 2 lítar baine an tain cómhábhaid bonúsach go pancake a bhfuil laidú tagtha éis le linn na tréimhse sin. Where's